Iki nek aku ben niru donga sing mandi ya iki, tapi kan mesti raspati seneng donga. Ora ono urusane dhuwit. Ruwiyat dan riwayat napa ana sak temen Nabi sallallahu alaihi wasallam engko kala dawuh sapa Nabi. Allahumma do Allah. Iki dungane Nabi. Ini sak temen ingsun asalu nyon ingsun ka ing panjenengan. Ingsun njaluk nafsan ing jiwa mutmainnatan kang tenang. Nak pikiran tenang kan duwe akeh. Nak tenang cara Kanjeng Nabi ngene. Maknane tenang ngeten Kanjeng Nabi Gusti. Tuk minu iman apa nafsi jiwa saya itu iman biliko ika kelan ketemu jenengan ya Allah. Berikan kami rizki jiwa yang tenang. Jiwa yang tenang adalah jiwa yang iman, yang selalu iman, siap ketemu jenengan. Watar dolan ridho opo jiwa bikodo ika kan kodo panjenengan. Nak jenengan ngontok kula napa mawon ridho. Watak nak ulah nampa opo jiwa bi atau ika kan peparinge jenengan. Nah itu enak kepen niru Kanjeng Nabi. Jadi raja lu, ya Allah berikan kami jiwa yang tenang. Jiwa yang tenang adalah jiwa yang iman kepada Engkau, ridho pada keputusan Engkau, dan ridho puas neriman ambil apa saja yang Kau berikan. Nah, kan gak jiwa tenang yuk, bojo ayu, duwe akeh. Wah, pokoknya jadi bos ini gue mana jadi bos. Orang orang saingane, wah, ora karu-karuan ya. Ya, kita waca donga iki Allahumma inni as'aluka nafsan mutmainnah tu'minu biliqa'ika wa tardo biqada'ika wa taqna'u bi ataika. Ruang riwayatno ing hadis sebab tabrani untuk waca terus dadi nek setiap saat terbukti kalah karo untuk ridho. Wala yu'tihi al-istighfar illa wa qad ta'adda lahul ghufran. Wala yu'ti lan ora paring sapa wi ing wong al-istighfar istighfar illa wa qad ta'adda kecuali wis nyediakno sapa Allah maring man al-ghufrana ing disepuro. Illa wa qad ta'adda kecuali wis nyediakno sapa Allah maring man al-ghufrana ing disepuro. Allah tidak memberikan seseorang ditakdir istighfar kecuali Allah telah menyediakan dia untuk dimaafkan. Jadi anggaran Allah nggak ditakdir istighfar, insya Allah alamat sudah dimaafkan. Maka Allah mendikan istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Istaghfiru jalo sepura sira kabeh rabbakum pengiran sira kabeh innahu satana wa ta'ala iku kana ana sapa wa ghaffaran dat sing akeh nyepurane. Riwayat yang riwayat napa ana satana Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku kala dawuh sapa Nabi. Dawuh ngeten. Lau akhtatum lamun salah sira kabeh tatap luwo sehingga tumeka apa khotoyakum kesalahan sira kabeh asama ing langit umpama kowe salah nganti tumpukan salammu disusun nganti tok langit sumatu betum mongko tobat sira kabeh lata bagine maringe tobat sapa Allah alaikum ing atas mana Islam sing formalis sing terlalu formalis kadang maca hadis ini. Jadi seperti kata saya tadi Nabi itu memberi harapan sama orang fasik ya luar biasa. Jadi Nabi itu memberi harapan sama orang fasik luar biasa. Tapi sekarang banyak orang-orang soleh yang rapati ngaji nganggap orang fasik itu rival beratnya. Apa rival beratnya? Sehingga harus tauhid kabeh. Gak bener kabeh, harus kita lawan. Sing dilawan iso opo? Kowe iku kiai, kowe iku tokoh. Sing diutus Allah itu kan nglindungi umat malah mbok lawan. Sing kowe kiai panutan umat orang fasik kabeh dilawan terus itu malah piye? Wong fasik pun itu dibina, bukti ini dikei harapan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang penting ojo dilegitimasi. Mereka nak buat legitimasi, wong buat lawan naik, buat eling naik fasik mana buat legitimasi. Makanya tadi saya ulang berkali-kali. Kalau ada orang misalnya bandar judi, satu sebagai dia bandar judi kita jauhi karena kita takut anak-anak kita ketularan. Tapi ketakutan yang berlebihan akhirnya tidak membina. Dia sempat dua anak buah, kue orang melakukan pembinaan. Tapi nak yang melakukan pembinaan, misalnya badar judinya kamu kandani gak kena, tapi kamu bina orang sekelilingnya supaya gak kena pengaruh dan sebagainya. Sementing kita tidak putus asa. Bukti nih wong fasik pun didhawuhi Kanjeng Nabi, umpama wong fasik dosane nganti tok langit, kemudian mereka mau tobat, lata bawahu alaikum pasti diberitahu. Kalau Allah saja memberi harapan, kenapa kita tidak? Ya soal nanti kita harus menjauhi dari dia karena takut ketularan fasik kan bisa dikelola secara fikih. Seorang lagi bisa dikelola secara apa? Fikih. Mana saat kita jauhi, mana saat kita mendekati. Sementing dari Rasulullah taufik semua itu fillah walillah, semua itu karena Allah dan dalam konteks negara agamane Allah. Ruang riwayat nang hadis sahih Ibnu Majah. Wala yu'tihi at-taubata illa wa qad ta'adda lahul qabula. Wala yu'ti lan ora maringi sapa apa ing abet atau bata ing tobat. Seseorang tidak dikasih tobat illa wa qad ta'adda
kecuali istilah nyediakno sapa wa ta'ala lagu maring wong al-qabula ing ditampa. Allah tidak memberikan seseorang ditakdir tobat kecuali Allah sudah menyediakan bagi yang tobat tadi pasti diterima. Qabula tobati tegese Allah mesti jamin ditampani tobat. Jadi nak tobat kira sama mang ditampa atau ora mesti ditampa. Bukan karena tobat kita sempurna tapi karena jembare rahmate Allah. Ruwiyatin riwayat napa ana sak temen kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku kala dawuh sapa Nabi dawuh ngene. Maktubun haulal arsy qabla an tukhlaqad dunya bi arba'ati alafi amin. Apa sing ditulis wa inni la ghafarul liman taba wa amana wa amila sholihan tsumma tada. Maktubun iku den tulis haulal arsy ana ing sekelilinge aras qabla an tukhlaqad sedurunge itu digawe apa dunia apa dunia bi arba'ati alafi amin sedurunge digawe 4.000 tahun sebelum 4.000 tahun sebelum dunia. Nah, aku kan terima SM sebelum Masehi berarti SD sebelum dunia no? Mungkin agak tahun kan apa? SM, misalnya Aristoteles itu lahir tahun berapa? SM sekian no? Jadi apa? SD no? Sebelum dunia. Jadi ya SD ya, sebelum apa? Dia kira ngarang buku kayak modelnya orang SM tok tapi no SD bingung ya, yang mau coba bingung sarap ya. Ya sebelum dunia diciptakan berapa? 4.000 tahun itu ditulis di seputar aras ada kalimat wa inni la ghafar. Wa inni lan sak temne ingsun Allah la ghafarun dzatine zat sing akeh nyepurane. Saya ini pemaaf sekali kata Allah liman maring wong taba kang gelem tobat sapa ma. Padahal orang tobat maknanya tahu so iku dikai harap. Anak Islam terlalu formalis yo keliru. Mosok mbek wong fasik gumedine ngono lawan habisi. Ora malah gawe nyawa menubas habisi. Enak. Malaikat Israel itu kan nyapu nyawa ngabisine ngenteni perintah ngawur kabeh ana prosedure semua. Tapi aja terus ngene orang fasik ya mati nabi kancani wae katut fasik iman pas-pasan wae ana-ana wis pokoke semuanya dikelola secara fikih ya salah apa dikelola secara fikih. Aku iku zat sing akeh nyepurane liman mari wong tabah kang tobat sapa man wa amana lan gelem iman sapa man wa amila lan gelem nglakoni sapa man sholihan ing amal saleh sumata da mongko nuli nampa pituduh sapa wong rawahu Dailami. Wala yu'tihi shadaqata illa wa qad ta'addala taqabbula. Wala ikilan ora paring sapa wa ta'ala ing man as-shadaqata ing sedekah. Allah tidak mentakdirkan seseorang mau sedekah. Ya seorang lagi. Allah tidak mentakdirkan seseorang mau sedekah illa wa qad ta'adda kecuali wis nyediakno sapa wa lahu maring man at-taqabbula ing kitab. Setiap orang yang ditakdir sedekah pasti Allah sudah menyediakan pasti ditampa. Ya tadi bukan karena kesempurnaan sedekah kita tapi saking baiknya Allah Subhanahu wa ta'ala. Karena kena apik-apik dia pangeran ora perlu ngapresiasi wong sing mbok sedekah ya duwe pangeran dunyane pangeran mbok kelakno mbok kena kawulane pangeran prestasimu apa kan ora ono prestasine malane ditampane iku mergo Allah maha apian. Nah masalah cara ilmu hakikat ya terus duwe ya wae pangeran sing mbok ya kawulane ya wis. Tetapi saking apike pangeran apa? Tidak ada seseorang sedekah kecuali Allah telah menjamin dia pasti diterima. Nah, tadi bukan karena kebaikan sedekah itu, tapi karena kebaikannya Allah Subhanahu wa ta'ala. Husulat taqabbul itu kasih hasil ditampa. Nah, pokoknya sering dengar sing kula ijazah pokoknya Allahumma illam akun ahlan anablu wa rahmataka fa rahmatuka ahlun antab Luhoni, jika amal saya tidak layak untuk menggapai ridho jenengan atau rahmat jenengan, tapi rahmat jenengan selalu mampu, selalu bisa menggapai saya. Misalnya kayak lebih swargo mewah ngono, hotel mewah biasa, sedino 1 juta lah, swargo selawase terbayar di rosis. Mau mbok tuku, mbok sholat 5 waktu, sing kesusu, sing ngiling HP, eling duit, cukup ngamalem gue tuku swargo? Enggak cukup dah, enggak cukup. Belum urung raimu kan kudu ngoperasi rai macam-macam. Swarga kan kudu ganteng. Iku wis ngentekno dhuwit. Rai ngene iki ditata. Yo ning Bandung wis malah bunyak kabeh. Jadi lah iya iku nggo barai tok biayane wis piye. Tapi nyatane swarga bisa kita gapai. Ora kok krana amal kita cukup, tapi sing cukup rahmate
Allah. Soalnya mengenai kajian Nabi nak mari dungo luar biasa. Makanya kalau yakin, endul yakin, hakul yakin. Orang no wong para pangeran kayak Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Mungkin semua orang Islam itu iman. Saya percaya semua orang Islam itu iman seperti itu. Tapi tetap apik sing iman ma'al ilmi. Apa iman ma'al ilmi. Iman disertai ngerti. Ini contoh gampang misalnya gini. Saya itu kagum sama Rasulullah misalnya gini, dan ini bisa sampai praktekkan. Wong sing bermalaman dugem misalnya, dia nari bewong ayu terus dugem. Mungkin dia punya kenikmatan, karena itu memang nikmat bagi seorang lelaki, mungkin itu nikmat. Kemudian semua manusia punya nafsu, tentu kalau itu dilarang kan berat karena dia ingin hiburan juga. Tapi apa kata Nabi? Resepnya dari Nabi itu gampang. Congko itu sing seneng ibadah, seneng nikmati barang sing diolehno pengira. Yang suami istri diolehno hubungan suami istri, sehingga dia terhibur oleh sesuatu sing halal. Orang yang punya riqatul qalbi, punya hati halus, nyipasi anak nganti turu ya seneng ira karuan. Padahal tanpa dugem. Wong-wong sing punya hati apik, kemudian nyipasi anak nganti turu, ngeloni anak nganti turu. Itu nikmate mbek sing dugem juga tidak kalah. Urung kiai-kiai soleh sing ngaji pasanan, ngaji mbek santri. Ngaji 2 jam, 3 jam yo nikmate ra karo. Yo ngalah-ngalahno nikmate wong sesidang sih. Begitu juga seterusnya. Wong-wong sing kaya sak rugen-rugen ngopi ning omah terus gosip, gayane analisis pilpres. Iku yo nikmate ra karuan. Wadal yo ora entuk apa-apa. Ngono iku yo bantah-bantahan kaya padha pengamate sing entuk gaji. Iku yo senenge ra. Jadi artinya apa? Orang untuk bisa seneng itu tidak harus melakukan maksiat. Mulane untuk melawan kesenangan maksiat itu Allah membuat satu resep. Mulane kue sing seneng taat. Mulane Allah dawuh qul bi fadlillah wa bi rahmati fa bidzalika falyafrahu. Kue eling nak ning dunya untuk fadli Allah untuk rahmat. Terus syaratnya kudu seneng. Mulane bapak anak kiai merengut giat ora keren. Bapak niku paling seneng jenenge merengut. Karena tadi dunia itu segon maksiat, nanti uang maksiat itu golek terus saya ingin nggon taat kok disusahno. Iku nak nganti ora seneng terus piye? Wong seneng itu satu-satunya cara untuk melawan kesenangan dalam maksiat. Mana sing dadi gak usah merengat-merengut. Sing seneng ngaji ku sing seneng, ora maksiat itu sing seneng, sehingga nafsu kita sudah tercukupi karena wis kasil Jadi sirine Nabi ngendikan wa hubbiba ilayya min dunyakum at-tibu nisa, terus ngendikan wa qurratu aini fis. Ngaji Nabi ora toh ya. Nabi wangger coba Nabi itu tokoh besar. Beliau ngadepi wong kafir sing jahat-jahat. Setiap saat bisa diculik, dibunuh. Itu Nabi kalau panik misalnya setengah rolas. Dhuwure kene jam. Bro. Misalnya setengah rolas sebelum zuhur atau sebelum azan. Apalagi sebelum subuh. Ibu Nabi mau melakukan jalan. Ditanya Aisyah, ya Rasulullah kenapa engkau taruh itu mau kamu? Bilal kok gak rene, Bilal kok gak rene. Ya dulu gini ya kefiahnya, karena dulu gak ono HP kan, gak ono WA, ya ono. Nabi itu di dalam. Terus kalau Bilal mau adzan itu Nabi ditodok dulu. Jadi Bilal sebelum apa? Adzan ditodok dulu. As-sholat ya Rasulullah as-sholat. Tapi itu praktek nona kiai. Nona kiai mau dua-dua. Ih, sholat. Oh, nak wong itu tineng deh, gak ada akhlak ya. Emang dulu gitu notok. Terus carane notok itu karena ashabu Rasulullah yaqrauna bil adzafir, yaqrauna bil adzafir. Jadi nak notok jalur Nabi nganggo buku ya kayak gini. Orang mau itu kampanye itu. Seguyu gue larang gue. Tapi jelas oleh dilawan umat dilawan. Pemimpin kok ngelawan umat dewi malah repot meneh podo dene. Tapi ya oleh wae dunya no. Jadi kana sabur saya yaqrauna no. Bila itu Nabi dawi as-salat. Iku nak Bilal itu sapa jenenge Rasulullah itu mau kamar. Ketika Bilal datang sudah mulai notok. Itu Nabi dawi ngene, cepet Bilal, cepet adanya ya donang sholat. Arif Nabi sholat, kalau jawab tek. Arifna ya Bilal bi sholat, Arifna ya Bilal bi sholat. Aku istirahat tak nang sholat, aku istirahat tak nang sholat. Jadi semua ketakutan Nabi, semua kegalauan Nabi, itu nak sholat itu mari. Karena tadi manusia ini kan di sekelilingi masalah-masalah dunia.
Tapi apapun masalah duniawi itu sebenarnya masalah yang kita menghadapi makhluk. Ngadepi apa? Misalnya saya punya takut sama Zaid, kan ya tetap ngadepi makhluk. Saya takut tidak punya uang, yang ngadepi makhluk. Semua ini kan cemen akan luruh di depan kita takut abi Allah Subhanahu wa ta'ala. Karena setelah kita sholat berarti Allahu akbaru min kulli syai'in. Allahu akbar min kulli syai'in. Allah lebih besar, lebih agung ketimbang apapun. Sehingga akhirnya semua masalah yang terkait makhluk runtuh semua dan kita sungkeman nyaman di depan kehadiran Allah Subhanahu wa ta'ala. Mulane wa qurratu aini fis sholat. Aku nak sholat wae. Mulane darani as-sholat rohatul mukmin. Istirahat wong mukmin adalah sholat. Aku ora malah turu kemulan bareng sholat. Aduh iso sholat. Baru maghrib lagi mangan kula dan isa. Dadi ora kok bermakan. Lek kelakuan ngono kok daftar wali ya serata tompo yakin. Aku cara KPU-ne wis serata tompo. Tapi aku iso disuap gampang kok tak saya. Berdasar kemitraan wah. Aku tak ngelamar sih dari sekretaris wali kok kowe daftar. Kok kira pati memenuhi syarat-syarat berdasar pengkronian wah. Tapi kok wali kok kroni ora sedo wali kan. Jadi yes. Tapi yes daftar wae ditampa ora daftar. Nak menawa napa? Nak menawa ditampa to diguyu kemungkinan yo. Agak diguyu apa ditampa? Oh diguyu. Wong kabeh ku ana kriteria no. Mulane wong nak tambah alim, tambah ngerti nak Rasulullah itu bener-bener Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mulane sampean tak bantu. Kula nggih ngerti jenengan wis iman mek Kanjeng Nabi nggih ngerti. Cuma dibantu nganggo ilmu. Napa dibantu nganggo ilmu. Piye syarat iman iku ilmu fa'lam. Kudu ana ilmune annahu la ilaha illallah. Jadi Nabi nak salat kan. Ya mau saking nyamannya Nabi nak salat itu ketika Aisyah secantik itu turu itu ning ngarepe. Melumah turun nih. Madep langit tuh, Jawa. Melumah. Ayo Aisyah. Itu Nabi tetap salat. Sampai jari Aisyah. Nak salat sawi. Sampai aku keturun, ya turu tenan akhir. Ibu jual ora kok bersolat itu ben ngono terus. Ora digo tetep wae over tenang. Terus dari Aisyah kenangannya nak beliau sujud tak ingker jadi ditarik sujud. Ya dan tengah-tengahnya Nabi. Nah Nabi bersujud, Nabi ngadeg tak selonjornya meneh. Iku dari Aisyah pas tak selonjorno iku aku nganti keturun saking suwene ngadeg kanjeng. Nah kowe ra kan ra kober, kan mukul hudok. Jadi cara sing salat kowe Aisyah ya ora kober turu mergo ya jundak-jundik. Ketika diselonjorno iku Nabi ngadeg meneh salat. Lah sing dramatis apa? Ketika disaksikan ternyata hatta waromat qadamahu nanti delamaan itu pecah bengkak. Coba kayak apa seorang Nabi? Memang ya nyaman tenan Nabi sekali seorang. Cucunya yang masyhur niru Sayyid Ali Zainal Abidin. Kalau nanti diceritani bapak. Kalau juga gede mawon ngerti itu ada di beberapa kitab. Sebelum itu saya diceritani bang. Bapak diceritani Bahdullah. Sakjane wali-wali itu rawono nur. Sholat niat 1000 rakaat itu rawono. Saya ulang lagi. Sebenarnya wali-wali itu rawono. Sholat niat 1000 itu rawono. Nah kowe kan gak tak warai dosamu witir, dosamu traweh. Traweh apik, sing kelakuan dosa ku kowe ora kok traweh. Kowe kan nganggep traweh itu 20 rakaat. Maka kamu bikinlah satu cara, yaitu percepatan. Jadi, apa ini elekmu itu, kelakuanmu elekmu itu. Solatnya apa ya, maksudnya kelakuanmu itu. Apa ini ya? Kowe kan ngerti sholat tarawih kan 20. Maka harus ada solusi apa? Percepatan. Terus pilihannya, nah model NO kan kulhu di rakaat kedua ya, main kulhu. Sampai malaikat ngerti, wah mesti kulhu deh. Jadi mengenai mau kulhu kok iso omong-omongan surat liane, wah surat paling keren, tigo terus. Jadi surat ya ada, wah tigo tapi niatnya elek, cepet. Nanti kagak tapi niatnya. Maka disusunlah apa? Sistem percepat. Sehingga ada yang memecahkan rekor 8 menit ya. Apa? 7 menit atau 8 menit. Nah Nabi kurang ngono kan. Dewi Bapak enggak. Jadi Sayyid Ali Zainal Abidin sebenarnya ingin sholat hanya 2 kali. Saya ulang lagi, ya. Ingin sholat itu hanya. Tapi beliau Allahu Akbar terus in. Ini tuh nyaman. Saking nyamannya setelah dia salam,
Ya Allah matur nuwun jenengan kok nedir kula salat, matur nuwun sanget. Jenengan nedir kula sujud teng jenengan. Sebagai bentuk syukur kula badhe salat malih. Allahu Akbar, salat syukur. Ya. Jadi beliau tidak tahu kalau mau 1000 rakaat, makanya beliau nggak bikin cara percepatan. Tak warai bedane wali mek gak wali. Sajane ya wis karuan beda iki mau cerita ayo. Sajane rasa dibedakno ya wis beda. Ya, berarti kan sudah jadi 2, sekarang tambah 2 lagi 4. Setelah 4, ya Allah matur nuwun. Karena saya bisa mensyukuri nikmat engkau sholat, maka saya mau syukur lagi. Sholat meneh. In lagi, nyaman. Itu tahu-tahu 1000. Saya ini cerita bukan sombong tahadus, saya pernah ngalamin itu kuat 100. Mungkin seumur-umur ya bisa ikut tok. Karena baleni niat berarti gak keren ra oleh. Wong para pangeran syaratnya itu isak napa? Bronto. Nah, cuma kan saya tadi Zainal Abidin kan orangnya sering bronto sehingga sering melakukan itu. Nah, aku yang kok niru-niru. Oh, itu modus itu maksudnya itu. Wah, kan keren kok saya tadi Zainal Abidin. Jebule bikin percepatan. Terus ngerti nak sewu, dimulai jam biru nak sewu. Sekolah ini nakal jam 4, jam 11 bengi misal. Ngopi C, ngopi vitamin C. Waring sewu jebule kok sak jam baru. Saya tadi Zainal Abidin orang ngerti-ngerti dia gak bisa menghentikan sholatnya kecuali ono adzan karena dia nyaman. Ini tuh ono murid Badim Yati pada gelam terjanggal sholat Badim. Wah kesel, suami sholat. Kono iku ora kowe dul, kono ya nyaman ae malah kono bingung. Jagungan ora kesel iku opo wae. Mbah kula kandung sange bapak. Kula nak sange bapak iku buyut-buyut kula iku model wali, model seneng kira. Mbah kula nak gugah kula subuh bapak nak gugah. Wong kok turu terus ora kesel, dadi dia wong turu iku janggal. Ono sak urip-uripe salat. Mbah kula nu poso terus ngantos kapundhut iku poso. Lah kapundhute pas poso. Bapak wis salat terus seneng. Mulai kenangane iki. Kenangan kula tiap minggu mesti bahas salat. Nah, orang-orang seperti itu saya ulang lagi ya. Jadi jangan kira Sayyid Ali Zainal Abidin itu niat sewu ini mboten. Nah, sampean kan enggak, memang ngerti nak ape 20, saya ulang lagi. Maka diaturlah sistem percepatan sampai surat biasanya rakaat pertama orang itu mulai al-hari iya al-hari jadi harus dihitung warga rugi ketemu apa kok suwe-suwe kaya rugi nah sing nom-nom yang mau membandingkan sekian musola dan masjid mana yang tercepat maka berlabuhlah ke sana waduh bulet ya kan bainal makmum wal imam ini ono sing ngengkek khataman Quran, tambah repot meneh. Kula ki nate mondok teng Kudus. Tengene buyut kula teng Damar, malah bayar men. Latihan khataman sing imami kancane, makmume kancane. Kiyaine iku salat nang menara, Bareng liko umi ya kilun jare murid jare santri sing makmum ya tafakkur sing imame katru ya kilun. Makmume ra trimo ya tafakkur. Mergo makmume mbek imam padha-padha latihan hafid. Terus akhirnya batal sing makmum gak delok Quran. Warga juz 14 kok mulai likau minum ya tafakkarun ya takarun sampai empah bonus pokoknya ono piro. Nah makmume ilinge iku yakinun sisi tok ilinge. Wah, bantah-bantah ya. Akhirnya keputusan delok Quran. Cari imam yo ditelok. Resiko batal. Sholat kok bantah-bantahan. Jadi bodoh ini. Yesus bodoh api ngono ae. Penting nak sing wis latihan ra apa-apa. Suwe-suwe ngene. Bareng hari kedua ketiga ana kesepakatan. Kok salah ora usah dene ben cepet. Wah, iki malah repot meneh. Ajaran kok ngono tadi. Mergo nak dielingno malah suwi. Sebelum aku, sepenting nang bar apa? Repot. Kalau baleni malah ya. Jadi satu saat malahnya bapak kulo niku nak ijazah kulo. Wis penting urip ku seneng. Mbah Mun guru kulo ki ngoten urip ku seneng selain gak kemrungsung ben kita itu iktifak ngalap cukup seneng mbek barang halal, insyaallah dijauhkan dari kepengen seneng nganggo barang mak.
Manusia itu sistem rohaninya itu banyak sekali. Sama tak beda ini. Misalnya rohani kita, ngekei duit rondo sepuh elek, ngekei duit rondo 1.000 ya seneng ya. Ketika can nom misalnya ngekei wong ayu sing krono nafsu 1.000 ya seneng. Tapi sebetulnya sistem tubuh kita ini punya sekian banyak rohani yang dengan melakukan ngamal apik senenge ya ora kalah mbek sing lakoni maksiat. Orang sing delok dangdutan seneng hura-hura itu ya gak bisa ngalahkan sing teko ning acara istighosa, acara toreko sing sampai nangis. Tapi aja modus lho nangis ya. Ngomong nangis tenang. Artinya jangan pernah kowe nganggep nak maksiat kowe nyenengno tinimbang to. Mane kula bikin gerakan seneng. Ya kul bi fadlillah wa bi rahmati fa bidzalika falyafrah. Terus apa dawuh huwa khairum mimma yajma'un. Kesenangan yang karena taat itu jauh di atas yang mereka lakukan. Nanti kalau termasuk kiai sing fanatik, urip itu seneng. Wane alam nasroh lah kan apa? Nak menawa barokah seneng mbek taat itu kita tambah hari tambah jauh dari seneng yang berbau napa mak? Ini Mas Nabi wa qurratu aini fis. Tapi sing koyo saya denale bikin pas kula bayang kula nate kuat 100. Bariku pun ya memang mungkin kelas saya ya 100, tapi kalau nanti sholat 2 rakaat, ya tentu itu sholat sunat, kemudian saya merasa nyaman, sholat lagi 2 rakaat, tahu-tahu kira-kira jumlahnya 100, tapi pokoknya sementing nggak tahu. Tapi tadi saya juga agak ngerti, karena gue kan gak target, jadi gue itu kayak multi level, ono target, ono poin, kemudian bikin sistem percepatan. Ya akhirnya Allah itu rapati eling gak mau terawih eling Allah, jadi aku tak jawab. Nah imamnya malah ngiling-ngiling wis piro ya, nang keluwen. Malah orang sing kurang ajar, wis piro nang keluwen. Nek wis salat kok wedi keluwen. Ngono, keakuan kok ngono, salat kok wedi. Kowe jajal imam-imam yo. Sekali-kali iku nak ngakhiri tarawih ning kene maca sing ngakhiri ndonga. Antarane tarawih mbek witir. Iku nak jajal ae jajal. Kowe ngimami, mencah cilik-cilik iku nang masjid. Imami kurangi 4 rakaat, kok terus gak ono sing demo. Mergo butuhe cepet. Tapi jajal luwei barong pulo, terus kayak ngadeg pun bambur. Karena mereka wis orientasine itu cepet. Lho kula bolak-balik. Bar tarawih, aku kan gak tau ngimami bar tarawih. Imame kurang 4 rakaat jare bocah-bocah kita kurang benak wis. Tapi sekali-kali dijajal wis bareng kula wayahe donga. Rata-rata makmum wis siap donga ta. Wis rata lungguh, wis ngerti. Ayo makmum lho rata-rata nek sawe donga iku wis genti lungguh ta. Genti wis ngerti rame bar terus jajal kaya bebo Mas Tame bebo kaya ngadeg apa? Oh Mas empur banget. Kok wis do kesemsem mbek jenenge wis bar iku. Nah itu bandino mbak Sayyid Ali Zainal Abidin dia ini orang kepikiran ngebari sholat malah roh cara ngakhiri sholat, maka tidak tahu akhirnya sholat kecuali dengar azan subuh. Jadi Rasulullah iso ngendekno sholat itu mergo kuwatan loh Jibril subuh aku kudu siap-siap subuh kowe ora usah didekno subuh wis wadek dhewe to ya Allah ya Allah wae musala ning kampung wis wong nate kula nate ning Lasem dolan. Imam sing biasa cepet iku ndalah iku gak teko. Sing teko Mbah Suwo, tanam nunggu. Waduh, opo iku suwi. Ya sing guri-guri termasuk kula zaman cek enom zaman cek mondok. Duh, terus kok ganti baikku suwi. Lah piye mire. Kadung ning kene. Repot. Aku cewek nganti ragu, wih, cuma petek loh. Seorang aku minta kesukaan, cuma cukup barbir. Pokoknya yang jelas itu ayat terakhir dia. Oh, nulis anin naim wakbar. Jadi mau balik ke mau adine mau ngenteni anin naim wakbar. Gitu, jadi sing walu diperdebatkan, iya, usaha walu model sing situ. Apa artinya sholat gak tumak nina bantah-bantahan?
Wong salat krana Allah kok sing biji bir Allah kira sampe lo bantah-bantahan aneh-aneh kowe. Wong wilayah pangeran opo berdebat. Gimana 10 menit itu terlalu cahaya Allah. Aku dulu nonton syutingan yang TV. Nanti salam kok abung-abungan. Mergo sing sitok iku nganan, sing sitok isik kiri. Mergo saiki bingung iku. Aku delok ya Allah. Oh, ono ebronya ya. Muka-muka ya Ramadan ini terpecahkan lagi. Kan rekornya terpecahkan 7 menit ya. Dan aku pengen nih, 5 menit sanggup. Apa mbok pecahno model Sayyid Ali Zainal Abidin traweh ra iso ngakhiri kecuali azan subuh. Wah, itu di berita internasional tenan. Jebule mergo turu nak kowe. Ora ngarah perkara in kaya Sayyid Ali Zainal Abidin. Wong Sayyid Ali Zainal Abidin ora kuat. Kalau gak ada dungane beliau, memang nggak mungkin beliau tidak kuat karena memang dari potongan-potongan doa itu kelihatan sekali kalau beliau ini semua mantenan berpengira. Saya di Arafah ya baca doa itu di Masjid Medina, bahkan ketika di mana-mana saya baca doa. Jadi kalau sudah dongo pengiran nyifati pengiran itu luar biasa.